Маны таһынан Нам улууһугар саҥа кинигэни сүрэхтээтилэр. Иван Черкашин Саха сириттэн быстах сэриилэргэ кыттыыны ылбыт буойуттарга анаммыт «Время выбрало их» диэн кинигэтэ дьон болҕомтотун тарта. Намнааҕы Афанасий Шестаков аатынан культура дьиэтигэр ыытыллыбыт «Время выбрало их» Саха сириттэн Афганистан уонна Чечня курдук дойдуларга быстах сэриилэргэ кыттыыны ылбыт буойуттарга анаммыт кинигэ үһүс томун презентациятыгар кинигэ автора Иван Черкашин ыалдьыттар иннилэригэр тыл этиитинэн саҕаланна. Ол курдук Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн тахсыбыт «Саллааттар суруктара» кинигэттэн кынаттанан суруллубут кинигэҕэ уопсайа 600 буойун, уонча патриотическай клуб уонна дойдуларга ытык иэстэрин төлөөбүт саллааттар дьиэ кэргэннэрэ киирдилэр. Сэриигэ сылдьыбыт дьоннору хайда эрэ барыта өлөрүөхсүт, кииллэр курдук көрөллөр. Ону оннук буолбатах. Балар истэригэр учуонайдар да бааллар, депутаттар да бааллар, ити Ил Түмэн да туохтур курдук. Мен Российскайга да элбэхтэр гынан баран мин Саха сириттэн наһаа тахсыбым. Саха сиригэр элбэх киһи баар. Ол оннукка буоллаҕына ити ананан сурулунна, бу дьоҥҥо вниманиета уурун, кыаллар була күүс-көмө буолун, балары туһанын, балар опыттара элбэх, дойдуларын түһэн биэрбэтэх дьоннор хаһан баҕарар ким да түһэн биэриэхтэрэ суоҕа, дойдуларын таптыырга кинилэри бу маннык ситуациялар кинилэри өссө күүһүрдүбүтэ диэххэ. Ситим бөлөх уонна Илгэ издательскай дьиэ көмөлөрүнэн ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ Бочуоттаах ыалдьыттарынан буоллулар Чечняҕа уонна Афганистаҥҥа сулууспалаабыт буойуттар, ону тэҥэ дойдуларга эргиллэн кэлбэтэх сэрии кыттыылаахтарын төрөппүттэрэ. Автор Иван Петрович мин бэйэм командирым буолар. Онно билиҥээҥи билигин уже үлэлээбиппит ол структураҕа только билиҥээҥи бэйэбитик бастаан сибээстээх сылдьабыт. Как это по-солдатски братья диэбит курдук холобура. Тугунан тутуһан сылдьабыт. Презентацияны киэргэтэ эстрада ырыаһыттара, үҥкүү бөлөхтөрө кыттыыны ыллылар. Ону тэҥэ Кыым хаһыат, Спорт Якутии, Байдам курдук сурунааллар ыалдьыттарга анал бириистэрдээх лотерея ыыттылар. Сергей Дьяконов, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.